Deumeunak na desya. 20 boh bahaya lisan nyang tabeuet bak kitab nyoe baroesa ka u likot. Satu di antara 10, 20 bahaya lisan adalah mencela, mencaci, memaki. Nyoe soe kitab. Tapi na ureuëng uroe nyoe, keutika han ék jaga lidah, lidah nyang ka kuto ngon teumeunak, meunganggap boleh na nyang jipamer teumeunak nyan bak media. Nyan maksiat di atas maksiat. Boh jih acok dali nyang jeuet teumeunak, Pak? Hana. Tak usah lidah, ya. Ipamer teumeunak. Sampai viral. Viral jih bak teumeunak. Kan cukup bangga, eh? Meunyoe hana teumeunak, han viral. Nyak viral teumeunak. Nyan hana keubuet reuloh. Nyang han ék tapike na peungikot lom. Nyang hék lôn pike lom, na nyang bela lom. Boh ka, meunyoe teukeudi bansa Aceh nyoe iturot model abah ureuëng nyan, model tutoe jih, ci neubayangkan kiban hi aneuëk generasi bansa Aceh. Kiban hi meunyoe iturot nyan model jih, reuloh bak saboh nanggroe. Jadi bék na ureuëng jahé meutatupat dan troh nyan dum jih teumeunak beuviral. Paki nyoe generasi ubeut nyoe paki. Nyang SD, SMP, TK, nyang uroe nyoe teungoh tapeurunoe aneuëk meutuwah nyan beuleumbot cara meututoe. Beuleumbot. Beuleumbot cara peugah haba ngon ma ngon yah. Beuleumbot cara peugah haba ngon ngon. Beuleumbot cara menyampaikan sesuatu. Akhlak teungoh tapeurunoe di rumoh sikula, di dayah. Kiban? Ideungoe teumeunak jih bak media, leubeh-leubeh bak TikTok uroe nyoe. Aneuk-aneuk miet kan na cit TikTok nyan. Trap ibuka. Ban ibuka TikTok, deuh teuk peunyakét teumeunak nyan. Kiban aneuk geutanyoe jeuet nyoe? Meunyoe roh iteunak tanyoe yah ngon ma na sakét até. Iji keudah hana teupeue praktek. Bèk lakèe HP, Abi neubi HP. Nyoe lôn boh praktek walau salah. Neubi HP, han jeuet HP, meubeungèh itu, meuteunak itu. Taboh contoh keudeh. Neujak lé ma neuh lé. Na seudeh tanyoe yah. Peunyakét-peunyakét nyan model nyan ureueng nyang han jeuet, nyang han jeuet takeubah. Kon tapeumaté. Han jeuet tabiarkan. Karena jih jirusak pendidikan. Jih nyang rusak pendidikan, jih nyang rusak akhlak dan